Korwa ase ekaunti ya Nyamira tokoirana ase ekaunti ya Kisii ase eamate eyemo korwa ase ensemo y'emenwa egendererete gwesokia na korwa okoboria gw'okonyora obokonyi ande mono korwa ase eserekari na abateneneri bonsi b'oborendi baria bakwenekia obotuki kobakonya barabwo komanya eki kererete eamate oboso oyomo obo konyara koba kagosira obogima bwaye ase chinchera chi'obotukanu oyio onyagosira orenge koendia epigipigi ase anyarete koba kagochererwa na goitwa goika gosiria obogima bwaye, naboigo epigipigi yaye koirwa. Nkorokwa Peter Nyagogana oyonde egende, naende na omochairman o bodaboda Eminu stage, ase omwana Clinton oito aitwa na ebibago, tobwate na omoichano omonene. Ase obweng'e omwana Clinton, mono nigo tomanyete erieta Clinton mono erieta agotumeka Philip Ojora. Omwana oyo iga na omwana okora amatemo ya form four buya, agachaka ebiasara biaye bia bodaboda, omwana oyo akagenderera buya, akarwa ase estage yaito ya emenwa ase eng'encho ya okwerigwa buna abasacha batagete kwerigia, akagenda aria omochie oito Nairobi, ase eng'encho ya okwerigereria na abanto baye. Akaimokia omong'ina oye, na omwana oye bakaenda ororo. ase engencho y'okwerigeria. Ase engencho ebahati embe buna aba mwanyabanto ekare totamanyeti ng'a mbiang'e ki biarenge, amaene amenywa ang'e emiaka etato omwana oyo iga agokora egasi engiya. Korende ase eng'encho bwango iga ase chiwiki ibere chiaetire, rituko riarenge eria ichuma, tokonyora eripoti korwa buna Nairobi ng'a na omong'ina oye, gocha ase tata omwabo omoibori kaa ng'a omwana Clinton. Taiyo nyomba iga araire isiko akoborani ng'aki rende atatoka. Omogaka tata omwabo nka omoibori akaimokia echukumu yogoakera abairi baye chisimi ase omochie o Nairobi egere babwaterane bamanye ng'ai omwana oyo agotoka. Ase chidakika chinke tokirete iga rituko ria jumamosi bwakire tokonyora eripoti ng'a omwana Clinton nigo akomboetwe na abanto korwa estage. Ase engencho y'ogokora ebiasara na kobakoba, chinsa chiarenge chinsa eyemo y'amagoroba na enusu iga, ababegwa aba bakagenda bakamoita na bakamoura esimi. Ase amarieta ane nkorokwa Lawrence Oenga, evice chairman y'Emenwa Junior ase Clinton eye arenge ememba, bono rende nabo tore na omoichano omonene ase eng'encho y'ogosira kwaye, togosaba ng'aki eserekari yaito tiga etobekere oborendi ase abanto bagokora boda boda. Egere mbabase goitwa ekero abanto abange baitirwe ase chipara ogokombogu, kwanyora ng'a.